Manon dwi a dwi'n Rheolwr Ymgysylltu i Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru. Mae'n really exciting weithio yma yng Ngogledd Cymru. Mae'n gymaint yn mynd mlaen o ran gwyddorau bywyd ag arloesedd. Mae'r swydd yn helpu i gael pobl sydd efo arloesedd ond ddim yn gwybod sut i cyflymu hynna i mewn i iechyd a lles yng Nghymru ac yn helpu gysylltu nhw efo'r cymorth maen nhw angen wrth iddyn nhw weithio drwy'r ecosystem arloesi. Dwi'n rili licio'r swydd, dwi'n cael gweithio efo stakeholders gwahanol a cael clywed am yr holl datblygiadau newydd sydd yn wyddorau bywyd yng Nghymru. A dwi wrth fy modd efo gwyddoniaeth, ond hefyd dwi'n licio gweld sut mae pethau'n cael eu symud o'r lab i ddwylo pobl. Mae Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru yn rili da i gweithio. Mae pawb rili cyfeillgar ac bob tro yn hapus i helpu chi. Mae yna gyfle i siarad Gymraeg bob dydd yn y gwaith a hefyd efo partneriaid neu pan dwi'n mynd i gyfarfod stakeholders. A mae'n rili gwneud gwahaniaeth mwyn adeiladu perthynas efo pobl ac cysylltu ar lefel gwahanol. Dwi'n lyfio gweithio i Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru. Mae yna gymaint o gyfleoedd ar gael a dwi'n methu disgwyl i weld be fyddai'n rhan ohono fo yn y dyfodol yn y swydd.